Poku disi abi fu denki a programa Viral Bas. Waar is je ring? Ai, ei, yu ferstan tak' a sani no leti, hè? Yu abi leti, boi. Ei, boi. Disi na wan echte fan san e check a sani, hè? Mi no leti, mi poti ala sani gereed, ma bereken mi o luku suma e let op tak' ei, disi e seti of disi. Even mensen, ai, ala sani seti undercover. Yu e ferstan? Ai, mensen. Fa a e go nanga u? Te mi taki is je zaak, hè, dan wi e skrifi, we zijn laag. Un seti en gi mi. Is je zaak, hè, we zijn. Den wi o kenki bril even. Is je zaak, hè? Mi wani si un skrifi we zijn. We zijn laag. Goed zo, moi dusi. Skrifi we zijn laag. Is je zaak, hè? We zijn laag, dati na a sani. Dati na a motto. Te yu du en so, dati wani taki, winsi san wan sma wani taki fu yu, yu e taigi en taki na en zaak. Na lagi lagi yu de, yu no man broko moro, winsi a wani go taigi wan sma taki a lagi. Is je zaak, we zijn laag. A yu zaak tak' un lagi. Dus a dati na a sani, is je zaak, we zijn laag. Lagi lagi un de, un no e lagi go moro pe un de, un lagi kba pe un o lagi go moro. Dus daarom is je zaak, hè, we zijn laag. Te yu bari en gi den, winsi san den ben wani taki, a no abi no wan effect moro, want we zijn laag. Un lagi. Ai, daarom a ben plei leki disi, a lagi no kan, ya, is waar, we zijn laag. We zijn laag. Na lagi lagi un de, winsi san yu wani taki. Yu e ferstan mi toch? Is je zaak, hè? We zijn laag. Un seti en, un seti en, un seti en, we zijn laag. Un seti en. A mi a basi toch, san mi wani, a dati e pasa. Winsi nanga banku sma, winsi nanga 30 sma, winsi san, na den sma san e kon luku mi na fans. Ai, yu kan tyari a sigara gi mi, ke mi leti en even. A moni e taki. Hey, hallo, mevrouw. Mevrouw. Hallo. Wan sma taki mi mus poti ananas baka. Wan sma taki mi mus poti ananas baka. Sabi san, mi weri a ananas baka no? Meki mi luku, na den fans e bepaal. Mi weri a ananas baka. Mi weri a ananas baka. Ya, ke mi luku omen ya mosi. Yu mus suku wan bril anga euro tu ye. No, den US moo bun ye. We zijn laag, ananas. Du dan. Den bril e klaar, mi boi. Ananas wan moo waka. Profeet. Wan sma taki nee. Jane de Vries taki nee. Ma na meerderheid e bepaal. Maken jullie me niet boos hoor, anders zien jullie mijn ogen niet meer. Yu e lafu moi dusi. Soso moni mi wani si, we a US baka yo. Staipa, da fa mi e begi wan bril baa, da yu now gi mi wan non. Kijk waar je bent. Ala dei yu e kon a mofu a Suriname, yu sabi omeni yari yu gwe, meisje. Yu si, ala sma abi en sani san a wani mi weri. Disi wani mi weri ananas, disi wani mi weri US. Dag Shanna, hoe gaat het, Queen? Felanti Jorman, fa a waka? Na, Sherida, na yu, goedenavond, weri wan nanga den vinger. Wan sma taki mi weri wan nanga den vinger. Efu mi bigin weri bril tide, mi no e taki na constant, mi o weri bril. Mi e weri bril tide doro tamara. Hoe gaat het, schatjes? Fa e go nanga unu? Ala sani e go bun toch? Efu mi bigin weri bril tide, na fu te leki tamara mi no kba weri bril ete. Mi denki mi abi wan heri kamra nanga bril. Wei a Louboutin wan. A wan bedrijf bril yu abi. Wan sma taki mi weri a Louboutin wan. Ala smaak san yu wani de. Ala smaak san yu wani de. Ala smaak san yu wani. A na mi seefi e meke den, ma mi o taigi u pe den e komoto. Un saka lobi gi mi, ei, den yuru dya a heri scherm mus furu nanga lobi, boi. San e psa nanga unu? Tide wi e kengi wei, kengi wei. Wai wi seni bril kon a live ye, ala dei. Tide wi e kengi wei, kengi wei. Wai wi seni bril kon ala dei na live ye. Mensen, ken pisi even snel, ken pisi even snel, mi e pisi even snel. Un gi mi 1 minuut, ken pisi. Ai, mensen, mi doro baka. San wan sma taki a wani, wan sma taki a wani weri. A sma taki mi weri Nike, wan sma wani si Nike. A no so? Wi san yu wani te un sidon na sidon, sidon. A sama taki pisi gaw baa. Te mi fosi mi go pisi. Net fa yu ben o kon hoi mi, ne mi doo, a puf a go puf o. A bun ye. Yu e fusutan a motion toch? Wi e si a motion toch? Wi e si a motion toch? A den sani mi e taigi u, wi e si a motion toch? A langa mi abi e wei disi. Wi e si a motion toch, wi e si a probleem toch. Un si fa a probleem bigi toch. Den sama, wi e si a probleem, un si fa a probleem bigi toch. A probleem bigi moo useefi toch. Si a probleem di yu go suku, da a e bigi moo yuseefi. Yu abi fu e daai e begi plus yu e kibii. Blijf met deze. Is goed hoor. San na a onderwerp fu tide? So, wi o taki fu un moo. Mi mus kengi a bril. Ai, mi o kengi a bril. Go anga a disi ya, anga disi ya mi o bosi un tide. Wan rustig wan, kon wan rustig cool wan, disi seefi fiti yu. Kon wan rustig cool wan, wi o bosi en. No go bosi en tumsi gevaarlijk. Kon rustig, wi o bosi en rustig, gewoon chill. A no ala yuru mi weri wreed sani, yu sabi, yu kan weri wan pikin normaal wan. A no ala dei yu de ini den model. Dati soms yu kan teki en gewoon chill, yu e ferstan toch? Anga disi wi o bosi a live. So, mensen, da wi o gi toli tide. Mi o taigi yu wan sani. Sikoi opo. Sikoi opo. Den man di e promote pikin a status, sikoi opo. Yu bai sani kaba gi en? Man, yu bai sani gi yu pikin kaba? A omen man blokkeer den ex fu den. A omen man blokkeer den frow di den meke pikin anga den. A frow di yu mus lespeki, a frow di yu mus gi a eer. Want kande yu nai bijna 30, 40, banku, tu barki kawlo frow, ma na tu nomo gi yu pikin. Yu kan libi anga wan uman, a kan de topper fu a wani, a kan moi fu a wani, ma solanga yu anga en no abi pikin, yu no abi lespeki, lespeki a no gi yu neks. A lasi yu lasi na en tapu. Wan uman di gi yu pikin, na ten na ten yu abi fu respeki en. Wan uman di meke pikin gi yu, na ten na ten yu abi fu abi a waardering gi en. Efu yu de anga wan uman, a á meke pikin gi yu ete, ma a wan di meke pikin gi yu, ne yu o gwe poti a wisiwasi, yu a wan lafaard. Yu no abi fusutan, yu a wan kaw, yu doo enke pumbu. Vooral den man di e meke pikin, da te den go teki wan yongu doifi, da na a yongu doifi e bepaal on ten yu mu bai sani gi yu pikin anga on ten yu mu miti anga yu pikin anga on ten yu mu taki anga yu pikin. Want yu anga a yongu doifi kan prati, ma yu anga a pikin fi yu a fu te enke dede, bika a yu pikin. A yuseefi yu e ontwikkel den, a yuseefi yu meke den, a yu mu sponsor yuseefi, a yu mu du sani gi yuseefi. Efu yu de anga wan uman, ne yu abi pikin, ne a lobi a pikin de, omdat a e hati a sama di yu anga en meke a pikin, ne yu e go mei anga a uman na ape, yu a wan lafaard. Ala den man di meke pikin, ma yu e pee patron, ma yu nái luku yu pikin, na wisiwasi patron yu de, yu kan abi moni fa yu wani. Brumki fu tide. Na etron brumki fu tamara. Yere san mi o taki, brumki fu tide na etron brumki fu tamara, ma a mu kisi ten fu gro. Ma fa a o kisi ten fu gro sondro watra? Efu yu abi a pikin anga a frow, ma yu no e sorgu en, yu no e sponsor en, yu no e du neks. Mi e si kba fa wan tra man e sorgu a pikin fi yu fu te leki a kon bigi, da te a kon bigi da yu o poti gaangaan ploi fesi na ape taki a pikin mu kon solugu yu. Te a pikin leli toon wan sani, ma a wan taa man ben e sponsor fu a go a sikoo, da yu e verwacht taki a pikin de mu kon onderhoud yu enke opa. Nka yu o gaandi a ten de tok. Ala den moni fi yu di yu be e tyele, di yu be e moni pull up. Di yu be e moni pull up, yu no be e spend tapu den pikin fi yu. Ma now di a pikin kon toon wan sani a ini a samenleving, da yu wani meke a mu kon gi yu aini, yu wani meke a mu kon luku yu, da yu o gwe naki bofa taki a mi buulu. Yu lafaard. Tide a lafaard mi kon kai den man di e du den sowtu sani de. Efu yu no abi, a mu tan taki yu no abi, ma yu no mu e plei modoman, yu no mu e plei moniman, yu no mu e plei e sponsor meid, da yu no e sorgu a pikin, of yu pikin no e geniet fi yu. Yu pikin mu e geniet fi yu, da te yu e sponsor, da den, a frow, yu ex srefi e taki oprecht. Hij doet het oprecht hoor, want hij verzorgt zijn kind. Ala wan uman di yu anga en paati, ma yu anga en abi pikin, solanga yu e luku yu pikin, a e abi lespeki gi yu. Winsi a wani peeki, a o disrespeki yu, winsi a wani peeki kosi yu, ma a ini a tuutuu fi enseefi, a abi fu abi lespeki gi yu. Petje af. Yu denki a e kan fu wan frow meki pikin anga yu, da fa sikoo e opo ya, da na wan taa man a mu begi fu bai sani gi a pikin di a meki anga yu. Da kande luku fa a pikin e gersi yu no kaka. Da a tra man tan luku a pikin puru a yu si, vooral efu a man sabi yu. A omen man blokkeer den gaandi uman fu den, bika den gaandi uman e kwali anga den. Den mu bai sikoo sani. Ai, pe mi o feni a moni? Yu á e si en fu akisi a sama pe yu o feni a moni no? Fa a de fi yu be e taki rustig ete, taki sosi a kondre tranga, a sani no e waka even, da a sama be kan fusutan, ma na ape yu wani gaanenge. Pe yu mu bai sani, yu á poi bai kaa, da yu wani gaanenge ete. Den man di e tyai moni e tyatya a sitaati ya, e pee patron, e bai sani gi man, bai sani gi pikin meid fu di yu wani seks, ma yu abi pikin, ma den pikin fi yu ná abi libi. Gi mi a wisiwasi, ma mi á e si fu patron. Daarom fa mi de dya, a pet fu mi no e kmoto a mi ede zomaar, mi no e puru mi pet gi man zomaar. Te mi puru mi pet gi wan man, mi si taki a man dati e verdien en, un no de nanga dondo sani. I de a libi, ma i pikin á sabi san a vaderliefde, a kan? I de a libi, ma i pikin no sabi san na vaderliefde. Yu srefi de e meki ten, ei, yu leki manengee tok, i si, vooral efu a wan umanpikin. A fa yu enke p'pa e libi anga a umanpikin, na a libi de ai go libi anga wan man. Te yu enke p'pa e gi i meisje aandacht, yu e bai ala sani gi en op tijd. Te a kon bigi fu abi wan vriend fu libi anga wan man, na puur ai sabi fa a mu go om nanga en. Na puur ai taigi en taki: luister, na mijn vader deed het niet zo. Mijn vader koopt alles voor mij. Te yu enke man de anga wan uman, yu e fii wan fasi tok, a taigi taki mi o aksi mi p'pa. A no kon na o aksi en p'pa, omdat a sabi taki en p'pa e seti en. Èn bakaten en p'pa no o seti en moro, na a man o seti en. Daarom ala umanpikin abi liefde fu en p'pa fanowdu. Kande wan boi niet zozeer, omdat meestal a boi e anga na en mma. Omdat dadelijk nanga wan frow a o libi, dan na a aandacht san a be e kisi fu a mma, na dati ai verwacht fu a frow. Mensen, un lobi den tori fu mi, ma heel binnenkort mi no o go e kon live na Facebook moro, na TikTok mi o kon live. Dus dan un mu go luku mi account na TikTok, Viral Baas. Suma no abi TikTok account, yu abi fu meki wan TikTok account fu yu kan follow mi via TikTok. Omdat mi no mu e du a sani, dan mi no e kisi pai, mi no e kisi moni. Want nownow de fa mi e taki a tori ya, na omeni sma wani moni pull up mi, ma den no man moni pull up. Ma te mi de na TikTok fu go a tori disi, na automatisch yu o druk tapu a moni pull up gi mi. Yu e begrijp? Èn mi no mu e du wan sani, dan mi no e feni wini fu en. Mi du en bijna 4 yari, wi e go kba. Èn dan ini a 4 yari san wi e go. Dan efu mi ben e feni wan wini fu en, wan tra sma e taki wan lo mars, ma na TikTok den e taki en, èn toch den e feni wan pikin sensi. Efu a sugar daddy fu yu no wani go na TikTok, dan yu o lasi. Want dan yu no o go e si Viral Bas vaak moro. Mi e kon den laatste moment disi èn ala den ten disi mi o tan singi en na un yesi tak' un o si mi vaak tapu TikTok. Na dape a tori ogii. TikTok e pai, TikTok yu e feni den moni enke fa un e luku mi ya, dan mi e feni moni automatisch. Dan mi sabi tak' te mi e taki a no soso, mi e wroko, mi e ferdini wan pikin sani. Dan heri dei mi kan kon gi un instructie. Wan sma taki te yu no abi pikin, yu no e gi den toli ya. Viral Bas lai nanga pikin boys, Viral Bas abi neigi pikin èn ala den neigi pikin fu mi mi e sorgu. Efu wan frow kon taigi yu tak' mi no e sorgu mi pikin, a frow dati e lei, anders mi nanga en no abi pikin, a lei a e lei tak' mi nanga en abi pikin. Ma a pikin no e sorgu leki fa yu denki tu, want yu leki frow mus gedraag yu. Yu mus abi a principe gi a man san yu nanga en abi a pikin tu. Yu mus man communiceer nanga a man san yu nanga en abi a pikin tu. Mensen, fa mi e taki nanga un ya, mi no o tan langa, want a so na TikTok. Nownow na TikTok mi e drai, mi e kisi mi drai even nanga wan pikin sensi. Èn no suma no lobi moni. Oké, Facebook mi ben e kisi wan pikin sensi, want te mi ben taki den tori fu mi, den sma san e feni en leuk, vooral den sma na Europa, den ben e seni wan pikin 50 euro, barki euro, altijd 50 yere, nooit minder, dati mi mag gun den. Altijd tan no de, tan no de, mi e feni wan pikin 50 euro. Viral Bas, wat is, stuur een naam voor me, ik wil een kleinigheid voor je zetten, mi lobi fa yu e taki, mi e volg yu, mi no mag yoku, mi feni en wan tijdje. Tan langa mi e feni wan tussendoor ete, want mi e wani prati sani gi den arme, den kansenarme. Wan lo sma e poti wan wan sensi gi mi, mi e bai wan wan lo sani. Ai, luku, mi abi wan laste 10 kilo rijst dape fu gi wan poti sma, begrijp? Ya, dus na so a sani e go. Maar luku, daarnet mi ben de na TikTok fosi mi kon, daarom mi kon pikin lati. Fu di mi drai lontu du du du, mi ferdini wan 50 US. Mi Gado, dan leki fa mi e taki dya nownow, mi ben kan ferdini wan pikin 20 US. Het tel mee, het helpt mee. Dan doe je het niet voor niemendal. Dan winsi san yu mus taki, yu e taki, ma efu yu e taki nomo, ma yu no e feni moni, yu no e feni sensi. Dan na fu gi bari nen yu e du en, èn mi no e du a sani gi bari nen moro, want mi no e bari kba, mi seki Europa, mi seki Fransei, mi seki Curaçao. Wan lo presi, ala pe, mi seki. Nownow Holland e verwacht mi dape srefi, solanga mi saka ini Holland na probleem, want dan na Viral Bas in Nederland. Yu e ferstan? Dus mi no e suku bari nen moro, na sensi mi e suku. Abdul, in welk land ben je, want je stuurt goedemiddag. Kande a kondre pe yu de nownow na middag, maar hier is het goedenavond. Èn Europa zone nownow, mi denki na musudei nanga 12 yuru neti nanga den sortu neti dati un de nownow. Un e ferstan mi san mi e taki tok, dus den man di mu bai sikoo sani ya, dei de ete. Efu a wan leinen yu o du, du wan leinen, bai sani gi yu pikin. Oké, is goed. Mi no sabi a kondre disi, mi no kon plei bigi ten gi yu, mi no sabi pe a kondre disi de, na fosi tron mi e leisi a nen disi. Dus het kan. Efu dape na middag, dan is het middag voor jou, maar hier is het goedenavond. Dan wan taa pisi toli wi o gi baka, boiti a pikin pikin gedoe. Ei, wakti, mi mus taigi a pikin gedoe ete. Soms gebeuren rare dingen ook. Luku, na yu leki frow, mi o taigi yu wan sani. Efu yu nanga wan man de, un meki kande tu dri pikin, yu nanga a man prati, a man teki wan tra frow. A pikin no aksi fu kon yere. No benai a pikin yere. No benadeel a pikin yere. Taki so bun, yu abi frow san ya, mi pikin no e kai oso, mi pikin no e kai oso nanga a sani leki frow san yu teki dape. Ma ofu a nanga a sani leki man san yusrefi teki dape. Want a pikin e tan nanga yu, ma ofu a nanga a sani san yu teki leki man dape. Yu e feni tak' mi pikin no mus kari mi frow mama. Ma sanede meki yu e meki a sortu sani leki man san yu teki dape, a pikin mus kari en papa wel? Yu ferstan en wroko, yu abi ferstan. Want na 50% om 50% a sani de. Wan frow wan no man meki wan pikin, na wan man nanga wan frow e meki wan pikin. Èn a pikin na a man brudu a e abi, a na a frow brudu a e abi. Dan te yu o teki haat, dan a frow san yu no ben sabi, dan yu o bigin ya, ik ken haar niet, mi pikin no kan go na en oso. Ma a man srefi no sabi a man fu yu, ma yu pikin de ini en oso. A man pikin de ini en oso. Den stiefmoeder e kiri den pikin. A sani de na rubbish. Efu yu go teki wan frow san no lobi yu poti na yu tapu, natuurlijk a o kiri yu pikin. Wi e seni wan big up, wan special big up go te ini mama Ndyuka. Ala den garipero. Efu yu abi pikin anga uman, ne yu anga uman paati, ma yu go teke wan uman di á lobi yu, yu á mu teke den pikin kon a vakantie, bika a uman o du sani anga den pikin, bika a no lobi yu. Yu sabi taki a pai yu e pai a uman fu a de anga yu anga taanga, san yu e go teke pikin kon poti na en tapu fu gi en wooko? A te wan uman lobi yu, da ai lobi yu pikin. Ma efu wan uman á lobi yu, a á poi lobi yu pikin. Da te yu si so, efu a uman á lobi yu pikin, ná go teke den pikin kon foseli en enke man, da yu gi en bee meke fi en gi en. Èn bepaalde man, mi o taigi yu, te yu mus sorgu yu pikin, no mus go suku nai dape. Yu anga a sma ben de kba, un ben e nai kba, na di a libi no e go, ne un no e nai moro, un prati. Da te yu mus bai sani gi pikin, da yu mus nai fosi. Dus na a puna o meki yu sorgu yu pikin. Ei, mi lai meisje moro boi. Ma a stiefvader san e du a sani dati nanga mi pikin, dan mi e sroto, winsi na leven lang mi e sroto, mi e sutu yu marsi ini yu kowlo kop. Want yu no kan de anga mma, da dape yu e go kisi firi fu go na a meisje fu mi. Ei, mi e sutu yu. Winsi na mi meisje kon bigi, ma mi meisje ben wani, ma yu na stiefvader, mi e sutu yu. Winsi na wan krasi bakru kon na a meisje fu mi tapu, a piri en futu gi yu leki stiefvader, ne yu go, mi e sutu yu. Winsi na nownow mi mus sroto om a tori dya, mi e sroto om en, ma mi e bigin e taigi, dit noemt men voorbedachte rade. Efu wan stiefvader seks mi meisje, mi e sutu en mma pampan kiri. Want da yu nái law tok. Want da yu no e siki tok. 100% a ná sani fu pepe. Nanga sortu goni, te a o gebeur da yu o ferstan. Yu á poi e go na a mma da yu e go na a pikin. San na a sani en? San en? Yu e go na a mma da yu e go poli a pikin libi. Efu a mma nái switi gi yu da yu towe en. Ma di mi pikin di mi meke anga a mma dya, mi kon daai moi gi yu na ain ten, da yu fii fu go na en, mi o sutu yu kii. Mi o go kiri yu. Mi o go kiri yu. A ná winsi san o psa, mi o kiri yu. Sorry tak' mi e promote kiri. Ei, un tapu a doro, want mi de live, ik ga jullie zwepen hoor. Yu sabi omeni poli yu e poli wan pikin, wan jeugd libi. Efu vooral stiefvader, yu sabi sortu invloed a abi. Yu e seks a mama, dan yu o drai go na a pikin. Yu sabi sortu invloed a abi. Go pai wan motyo tenti tok. Go pai wan fu den moi moi, den moi moi, un moi uman, a moi uman e seli sikin. Go pai wan fu den. Want seks na wan takru sortu krasi e kon na yu. Ma te yu kon klaar, dan houdt het op. Want soms na omen meid un e go sribi nanga en, te yu na yu a meid, te yu kon klaar, kon yu e denki taki boi, na oma sani disi mi ben e dede, yongu. Dan yu no mus meki a krasi siki dati kori yu fu go na wan sma meisje, wan frow san yu nanga en de dokter. No meki a krasi siki dati kori yu. Te yu firi krasi, efu no wan meid no de dape, klop. Masturbeer den e kari en tok. Masturbeer, hori yu anu dan yu klop. Telefoon de, go suku sexy sani dan yu luku dan yu klop. Baka te yu klop, te yu kon klaar, a direct yu e wraki taki mi Gado, so mi e gwe ini wan firi zomaar. No meki a firi dati kori yu go gebruik wan sma meisje, ma yu de nanga en, yu de nanga a mama, yu o dede. Mi no o gi yu kansi fu yu go na strafu, a mi o go na strafu gi yu. Want mi o sutu yu. Nanga san mi o sutu yu no belangrijk. Want trawan e aksi sortu goni, want so bun o lei mi af. Mi no de na media dan mi o kon promote disi of dati. Ik ben ook niet dom. Mi kan taki mi o sutu yu, un kan go winsi den skowtu kon teki mi nownow taki fa a waka. Yu o sutu a man, yu e bedreig tapu media taki yu o sutu. Mi kan sutu yu nanga wan tiki tu tok. Mi kan srapu wan tiki dan mi sutu yu. Is wel voorbedachte rade, ma mi no abi en nanga no wan sma, ik praat over het algemeen. Taki efu bijvoorbeeld sowan sani psa, a no psa ete. Na tapu psa fosi, dan fosi yu kan taki ai. A no ala man sabi klop, klop no tranga, na fu yu e piri en go nanga baka, e hari en kon nanga fesi, piri en go nanga baka, hari kon nanga fesi, piri go nanga baka, hari kon nanga fesi. Efu yu wani teki moro span, dan yu e fantaseer wan meid san yu wani, ma noiti yu feni en. Dan yu e fantaseer taki yu kisi en, èn en sani fatu, èn dan yu druk en gi en, dan yu, fosi yu denki yu frei. Èn yu abi bun wisiwasi mma. Yu abi bun wisiwasi mma. San yu sabi bunbun taki a man fi en e go na a pikin fi en. Ma omdat a man abi wan pikin moni of a man e sorgu yu, wan zogenaamde tussen haakjes sorgu. Dan yu no wani a tori mus taki. Taawan e pii en gaan mofu bei taki, ye, efu mi yere a taki ya a yu mofu, mi o du sani anga yu, bika yu no abi pe yu o poti mi. Di yu e kon taki a taki ya, a man ya o poti wi a doo pe wi o tan. A yu o go a doo. Dus puur yu e sori taki na fu a osu ede di yu e tan a ini, anga fu di a man e bai nyan gi yu. Puur yu e sori taki yu no abi geluk, puur yu e sori taki yu no abi hoop leki yu kan feni wan tra man. Dan a man e teke yu anga yu meisje, dan yu no abi fi yu, yu e span. Dan yu e dyalusu gi a meisje, yu e dyalusu gi a man fi yu tu, yu á lobi a man. Efu wan man e go a yu meisje, ne yu e kibi, a taki yu á lobi a man. Bika efu a wan man di yu lobi, dan yu o dyalusu. Te yu lobi wan man, yu e dyalusu taki a mag seks wan taa frow, lasi yu eigi meisje. Yu sabi omeni man e waka e lontu a ganda ya, no abi uman? Yu sabi omeni man e waka e lontu a ganda ya e suku wan betee uman? Dan yu enke wan betee uman, dan yu o poti wan man e vernietig yu, yu e go a yu plus, a e go a yu pikin, dan yu e kibi a taki yu e law a ini yu mama famii buku. Sowan man tyari du sowan sani, na wan busi yu e lai anga sama, dan un go miti en, dan un fon en half dood. Winsi a mma kaba a mudu, ma yu enke wan man, denki luku no. Denki luku. Winsi a mma kaba a mudu, ma enke wan koli useefi. Denki luku. Da a moi go suku wan nicht fu a mma na a mma pikin. Di a meke anga wan taa man. Dus da a kon puur vooral efu kande na yu puu a uman de na a man ana. Da yu e go na a uman, da yu e go na a man pikin tu. Boi, a man de, da, boi. Mi e si kaba, i toobi mi, ne mi man di i fika a uman gi i, ne mi fika a uman gi i, ne mi pikin de ape, ne i go na a uman. Mi fika a uman gi i kaba. Da na ape yu o daai, da yu o go a mi pikin. Ei boi. Den sa extra sutu. Mi o sutu i fu di i toobi mi, di mi man di i fika a uman gi i. Plus a no mi o sutu i fu di i go na a meisje fu mi. Ryan Billy, fa a waka? Barbie odi, ma mi de ini a span den fu a tori, dus da mi no piki, ma fa a waka na yu, Ryan Billy? Da taa toli di mi wani gi, yu abi man di e libi anga uman. Yu abi man di e libi anga uman, da i nái meke no wan moiti. No wan moiti i nái meke. Yu abi man di e libi anga uman, da ai beloof, ai beloof 100%. Ma a nái du 20% uit a 100% di a beloof. Yu abi man di de anga uman, ai beloof a uman fa a o bow. Yu e bow a mofu. Ai, te mi o bow a oso, wi o de pikin moro frei. Ai, te mi o bow a oso, wi o de pikin moro frei. 1 yari, 2 yari, 3 yari, no bai wan ston ete. Ma te yu o bow, wi o de pikin moro frei. A fu te enke a uman de o pai wan yuu osu, da a uman o pai a yuu osu, da a o nodig yu uit fi i kon na en, da te i kon na en na a yuu osu, na ape yu o wani kon pee da baas. Pe na a sma e kri. Yu abi man di abi koko. Yu e teki a uman, a kan, a uman de na en mma osu, ai ontvangi a ini wan kamba, en mma na ape te neti tapu, ai ontvangi, yu e go seks. Da i feni en frei, noiti mi abi den geluk taki mi de anga wan meisje, kande wi e skarrel, da mi mag go sribi na en oso na en mma, noiti mi abi den geluk dati, noiti mi feni en. Taki a yu e go sribi na a meisje. Nei, noiti ini mi libi sensi mi e gro kon, mi feni a geluk dati. Yu abi man, ai de anga wan meisje, da ai feni en gaan fila, e go de a ini kamba. E siibi a ini kamba, ai weki, e de anga boxershort, e daai a ini gaan wreiti osu. Noiti mi abi a geluk dati. Yu abi man di e de uman ya, ai feni ete, da ai feni wagi fu a rei. Noiti a man bai wagi, ma a rei wagi. A uman de, ouders fu a uman de anga ala sani. Yu abi man e feni uman ya, den ouders sabi, da den e poti a man a ini lijn fu wooko moni, meke omen moni. Noiti mi abi a geluk dati. Da den man de, den e meke misbruik, ape seefi ai kon suku fufuu skownu famii. Yu e lawan, yu e boi. A gelegenheid di i feni, i feni a fela, i tan a ini en, di a gaan airco kamba ai siibi. Da ape yu o gwe suku fu e fufuu pikin lawlaw sani, e fufuu siradoko kon e lasi a ini osu. Pikin pikin sani kon e lasi a ini osu. Te a yuu di den sama kasbom lasi. A yuu di yu e denki na a kon fufuu kasbom, a vriend fu a meisje fi i, ne en teki a kasbom go seli. Dati noiti mi feni den gelegenheid dati. Yu e fusutan? Ma omen man feni en misbruik, poli en. Da na ape da a uman o meke moiti te, bika sensi yu e tan ini a oso dape, yu e bow anga yu bek. Yu de yu e bow, ai, te mi o bow, da wi o de fu pikin moro frei, da a frow e abi howpu te, bika yu e bow. Ma noiti wan dei i go bai wan ston. Noiti wan dei i go bai wan ston. Na ape a sama o du te, ai bereken mi weri na mi ouders, da a o suku yu osu, na ape a sama o creëer pai. Koloku san mi na libi ya. Da a pai a osu, da a o kari fi i kon de baka, da te i kon de, da yu e kon abi a hoogste woord a ini a osu di a sama e pai. Baya, wi abi siki anga koloku baa. Da na ape yu o ligei, na mamanten fu a sama meke beele gi yu anga pinda, di yu e weki komoto fu a brede, na ape, da na pinda i poti ini a brede. I ben bai brood, i kawlo yu. niet eens wan kaki boter yu no bai kon. Dan yu breiti yu feni broodje pinda, yu e kon aksi san ede na pinda poti ini brede. Ei, bepaalde man na a. Fa mi de a si gwe kisi mi, dan dape, ai, san ede na pinda yu poti ini a brede. Mi no ben wani pinda yere. Mi no ben wani pinda, ne yu bai kasi. Mi no ben bai worst. Dan den sowtu wisiwasi man den lobi taki, te den o taki a nengre, yu o denki a Holland komoto, Gaan man. Yu á be bai, yu á be bai eksi, yee na. Ei, enkele mi no lobi baka eksi yere. Lobi fa yu e baka eksi, yu no poti disi, yu no poti dati. Yu e baka eksi kon fu den baka. Na pe yu o gwe, efu yu abi bepaalde man, dan yu anga en abi plus wi abi voor. Hii dei yu e kosi voorkinderen fu a frow. Ma yu nái kosi yu e meke. Èn dan kande a den voorkinderen pai bai sani poti na ape, ben yu e frei. Yu sabi omeni man, uman osu e libi uman ya, na man e suku den. Dan te langa te a nai a frow fi yu, dan yu bari winti. Mi wani sabi winti dati bari kmoto. Te a man e bai sani kon bari winti. Man kibri nai a frow, bari winti. Te a man o gwe teke sani kon constant, constant, no suku wan poti. Omeni man nanga frow dya de, ne a frow taki pe yu feni moni, want efu yu no e gi a sani, yu no man go aksi a frow pe yu feni moni. Te yu gwenti frow moni, dan efu yu wan bepaalde moni taki a no yu gi en, dan yu o aksi en ya pe yu feni moni. Ma efu yu no gwenti moni, yu no man go aksi dati, want efu yu deel, te a abi moni a e bai. Èn yu abi son frow belachelijk. Yu de nanga a man, a man no e voer niks uit, geen moer a no e du. Geen moer a no e du, dan te yu feni wan pikin sensi fi yu, dan yu nanga a man e prati a moni. A san a man e nyan, yu e du te dan yu e bai sigaret gi a man fu a smoko. Kawlo lafarti yu poti a yu tapu, dan yu o gwe teki tra man moni e bai sigaret gi a man. Niet eens een sigaret a no man bai. Èn vaak genoeg mi denki tak' den frow dati a no law den e law, meestal den e hori den man dati om toli. Kande a man abi wan bigi toli. Yu abi frow san lobi bigi toli toch. Waarvan a no bigi toli na a sani, na je moet klaarkomen. Solanga yu e kon klaar a bun, want switi fu seks na te yu e kon klaar. Dan winsi na wan pikin toli, ma yu mu e kon klaar. Ma yu e teki wan man poti a yu tapu om bigi toli, dan a man no e wroko, neks a no e du. Yere a man tan go tnapu tapu a uku e dringi en kasopi. Vrouwtje, a e dede gi a ladder. A e dede gi a ladder, mi e kiri en. Dan bai mi sigaret gi mi te mi bron, mi e kisi wan shot te mi hori en. Na huize verre e bari. A fu yu de a yu osu, dan yu e nyan yu gaan toli. Bepaalde frow tonto leigi. Yere a laste wan no te, soms a frow e kmoto dan a e go nai wan tra man. Dan te a go nai a man, tapu yu bek, yu man go nai a man kba, tapu yu bek, no go taki sani dape, ma yere a laste wan di a toli e switi gi en. Ai, a e du ala sani gi mi yere. Ma a toli na a probleem, hij neukt me niet goed. Un mu e communiceren, yu mu taki. Efu yu fii enke a sani de na yu sai, a no seks taki na toli gwe a ini yu ondrosei, yu wani geniet. Omen tratra sani de boiti nyan fu kan meki yu geniet, fu kan meki yu kon klaar. Dan meki a man bai wan bigi, bai wan vibrator san bigi genoeg, te a man go te dan a yeepi yu anga dati. Switi fu seks na freiri, na te yu sikin e gro, dan yu e spoiti. Na switi switi sani e meki yu spoiti. Sniper, yu e nyan, mi e nyan ya, efu mi no ben e nyan mi no bo o de a libi tok. Yusrefi e nyan tu, te yu no e nyan no. Te yu frow bori yu no e nyan. A seks a taki un mu e taki. Taigi a man taki pe anga mi sani e de, suku en gi mi, meki a mi fii kaasi, suku en, suku en, suku en, suku en, mi o kon suku en. A e suku en, a ná namo namo na dyow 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 e skoifi yu baarmoeder. A no dati na a sani. Is lekker genieten. A mu e tiki yu, te a e tiki yu, te a na yu si e naki yu na ala yu sikin te, dan yu o kon a dati na a sani. Te a bigin fosi yu seks a uman, yu mus freiri en bun, yu mus freiri en meki a de tapu wan level, dan a pikin tongo sani de fa yu e go a ini sii sii sii. Yo, a uman kon. Te a man e suku yu sani ede, a e suku, a e suku en, dan a e teke wan sowtu faya enke a e wani boon. Boi, yu sabi on switi a de. A uman e wani law, a e kisi yu, dan a banda e gba, yu o denki taki a yu sani yu poti go a ini en, dan a e kisi yu yoko a yu neki enke a wani feti anga yu. Switi namo a e switi so. San yu sabi? Te yu toli no bigi, yu mu e freiri bun. Yu mu teki yu ten freiri, yu no mu feti lon go poti a pikin woron fu yu gwe ini a meisje mindri futu. Yu o meki a sma fuga. Yu mu freiri en meki a doro tapu a level fosi yu poti a pikin sani fu yu gwe ini. Efu gro fu seks e meki yu kon klaar, dan a man bai wan kabun bigi vibrator, te a freiri yu, te a seks yu, te a kon, te a kon, dan a no sari, dan now fosi a o pusu a bigi wan go a baka, dan a e pusu en bun hei tempo. Efu a man abi leki dolu na en finga, dan meki a poti wan pikin konto-olie ofu baby-olie ofu glijmiddel. Efu a man soigi yu doin fu yu futu, a bunbun freiri a freiri yu, bika doin na gaan switi sani. Te a sama soigi yu a yu doin, a e tyai kakalasi, yu e fii en. Yu e fii a seinu efu yu go go paa. Mi mus sabi san yu e taki, omdat mi na honing. Mi e geniet fu ala den sani tu, mi a libisma tu toch. Te a sama soigi yu a yu gaanton, a seindwe fi en, a e gogo paa yu e fii en, ala e gogo e tiki yu bele. Te mi taki gogo na a puna. Te a sama soigi yu gaandoi, yu e firi en, a e tigel yu a yu bele. Da yu du en kba. Fa mi no o du sani de dya di mi no du kba. Mi leki sowan yere. Daarom efu yu o kon, yu mus kon bun. Efu yu denki taki yu o kon concurreer sma, yu mus kon bun. Daarom soms te den meisje e meki den sani dya, yu e bereken taki: wat weet je van seks? Niks weet je, je moet nog veel meemaken. Yu denki na puru toli poti yu puna na seks, no? Yu denki na soms kande wan frow e meki en moni, dan a e lever ala a moni gi wan man, of a e gi wan yongu boi, yu denki na zomaar. Ai, a e nyan mi en puna, yu denki na nyan puna na switi, no? San bo meki moro wreed sani de moro fu nyan puna? Ya, yu leki uman na en baka neki. Yu leki a uman na en baka neki kaba. Yu kisi a uwii fu a frow, ne yu piiti a pasi anga wan kankan te a frei. Dan yu soigi en ne en mindii ede zuuzuu kaba. Yu mus soigi en ne ede enke yu wani poti wan soigvlek gi en ne en mindii ede. A e lafu te enke, a e lafu te da kande a pisi na a bedi tapu, san yu e kon taki? Yu skefti a frow na en baka bowtu kba leki yu wani beti en, ma yu e lusu en tegelijkertijd. Boi, un libi sani man, un libi sani man. A frow e lobi yu van zo heb je me niet. Winsi a frow o waka na uit stoerheid a o waka, na omdat a wani luku efu yu wreed moro san a e feni meki a o waka, ma a no waka a o waka taki yu no bun. Na omdat a man dati abi wortu, dan a man dati o plei bluf leki fa a moro wreed, dan a sma o luku efu werkelijk. Ma yu mus luku baka te yu go wantu leisi efu a libi a man fu en, efu a no libi a man fu en. Dati wani taki a kori yu, a luku san yu ben abi, ma a si taki zomaar yu no abi a kilo. Nei, yu no kan soigi wetiweti, yu nái soigi tyobo uman. Te yu de anga wan uman, yu mu leri en taki a mi e service. Service na 100% sani. Mi e taigi den frow anga den man, te un e wasi, un bai badhandje, un bai koosi, yu no mus suku yu sikin anga yu ana anga badhandje, yu e suku ala yu sikin, a e kii mi sikin. Te yu e suku ala yu neki ondoo ya, yu mu e suku, want a den peesi ya a soigvlek e poti, a den peesi ya a soigi e soigi. A sma no mag soigi, dan a e firi sowtu. Solanga a sma firi sowtu, na doti dape. Frei a frow te, dan yu tyupu en na en nosu mofu. Yu mus tyupu en na en nosu, daarom a frow á mu tyobo, yu á mu go teke wan tyobo uman. Yu leki man, te yu kisi a frow, ne yu hori en wan duru, te yu kba, efu a no go kisi watra gi yu fu dringi, a mus meki stroop gi yu. Efu a no meki stroop, efu sapu de, a mus kanti wan kan sapu kon gi yu taki pa dringi. Te yu si a gi yu en so, dati wani taki yu bun, yu poti a wooko, ma efu yu si yu du nyan a didon fi en kowownu, yu á doo peesi ete. A abi a kisi di yu e kisi a gogo paoli kba, wan se finga fi yu mu de a ini en kont. A e kon taigi mi. A abi a kisi di yu e kisi a gogo paoli kba, da a mindii finga yu oli en kba, da a mindii finga mu de a ini en kont. Da yu e toosi en zuzu, ei. So yu te anga a frow e seksi, yu mu e kosi. Yu mu e taigi en taki switi no man pampa yu, beisi yu, gaanga, da a gei enke en sikin e moo goo, da a gei sani e subi en. Te anga a frow e seksi tu, yu mu e koli en fu a moo gi yu sikin, da yu e moo fii bun. Yu mu e taki ei yu, ei yu boi, ei, ei, mi e kii. Yu mu taigi en taki mi o bali, na du a sani di yu e du ya, efu yu daai en moo taanga yu o meke mi bali. Efu yu daai en mi o bali, da ai daai en bika a wani yu bali tok. A ten de na a switi yu e koli en e teke. Omdat soms a frow kan du moo, ma a nái du moo, ma door a hype di yu e hype en, da ai du moo. Èn na a moo de e meke u tu man e geniet. Yu mu e man taki, yu abi son man, efu yu te ai seks da a gangster, yu e pee seks gangster a de ape. Yu á poi de ape e seks anga uman da yu e pee gangster e tofu fesi ofu yu e disi. Nei, yu mu e taigi en taki yu o meki mi krei. Ei, no du a sani disi boi, yu e weri mi ede, mi e firi mi ede e gro. Gaanga, da a uman e moo law. Da a uman e moo law. Yu mu e taigi a frow taki deki popo yu, leba yu, a mi yu wani kii, a ten de yu e wooko. Yu mu e straki yu sikin, want ala den tetei fu yu sikin mu rek. Ei, yu e spoiti, yon. A sma srefi e spoiti, boi. Yu anga a frow mu naki te dan yu taki: meisje, san yu e du? Meisje, na kroi yu kroi mi no? San yu poti a yu kete? San yu poti a yu kete? Sowtu uwii yu kobroiki? Dan a e moo fii enseefi. Dan yu e bali: daai go, daai go. Ei, mi o kon. Winsi yu á e kon, mi e bali, mi o kon. Ná daai moo, mi o kon. Ná daai moo, mi o kon. Ma yu nái kon, ma yu e kon. Yu mu e lei te yu e seks. Oho. Ah, Gadu, yu switi moo mi ex. Yu switi moo. A ini a moo switi uman. A ini a moo switi uman di mi seks ooit a ini mi libi. Oho. Gadu, yu o kii mi. Ei, yu o law mi. Yu o law mi, mi e fii mi ede, mi ede e goo. Beibi, mi ede e goo. Beibi, losi mi. Tyupanbobi. Tyupanbobi. Ke mi á taki moo, wan lo sma o seks a neti dyaso zomaar. Stephanie Azu taki a e go klop a bui. Mensen, ala den sowtu switi switi toli ya, wi á o fende den a Facebook moo. Bigin go suku mi na TikTok. Efu yu no ben abi TikTok, go meke wan TikTok account. Den uman di e klop, den uman di ná abi man, ne u e klop, u kan bel Viral Baas, hè. Yu o gwe de a TikTok, solanga yu e saka a moni gi mi, da mi e freidi yu na a telefoon. Mi e taigi yu switi switi sani te fu te yu kaba klop. Yu e si, zaken, hè, we zijn laag. Ma yu á mu bel mi na a yuu di mi anga mi frow o didon. A so den bakaa e bel, a scam sani di i si den e bel ya, a so den e bel den uman e freidi den. Den e kii den anga freidi a telefoon. Fosi i denki ala a fii gwe, i kon klaar te a fii gwe. Mi nen na TikTok, solanga i skrifi Viral Baas yu o si mi a TikTok. Of Babey Serginio. Ma na Viral Baas i mu skrifi.